Deb ko na, ntsej muag deb ko na. Koj ntaus tuaj, ntaus tuaj kuv tus nplawm nram qab rau. Dlev sab los ko? Koj dlev sab yog? Koj nyuaj nyuaj ntsis koj los quav noj. Yog xav mus tso quav ntsis Fooj noj no, dlev noj no, dlev no ne. Tus dlev no ne. Koj quaj quaj kom peb tsis hnav peb suab los? Tsis quaj los es kom peb hnav peb suab. Ha, tshua. Koj quaj koj ha tshua. Mej saib, tus neeg a tshua no vwm vwm. Tus neeg a tshua no nyom tag tag, peb tus me tub ntxawg. Ntaus tuaj, tso kuv mas, koj cov kaus hnav ko kuv dlob ib tug ib tug li hos. Tus a tshua ko na, tub ntxawg quav dev no, quav dev tuag li thiab. Dev no, quav dev no na. Quav dev dhau. Koj xyav nqov nyuam qhuav dev. Zoo nkaus plis os, tus plis puab cuab ntxab tais os. A tshua xwb, a tshua xwb. Ib ntsis zoo nkaus u xwb. Koj nqus ntsis nkaus tus qab ntxeev tis tom hov na. Koj nim kov yeej na. Koj ntaus heev os, ntaus koj tawm pem no zov, twb koj ntaus raug tuag, koj ntaus tuag peb dab su. Koj lub ntsis peb ntaus koj ces koj dlai tuag, koj no tshuaj tuag peb tsis yuav koj. Xav yuav koj nyob li os, phem dhau. Ua cas koj phem dlag li Fauj? Peb yuav peb tus kiv xwb. Koj tus koj hnub nyob los. Es tus dlev li lawm los? Koj tus dlev koj yeej tus los cuag ne. Nyaum tag tag li nyab. Koj tus dlev koj tus tsij tus tsuag mus tus peb cov qab xwb. Ces tus dlev koj nyiam mas dlob kaus hnav xwb ko. Leej twg tuaj has tsis los li. Tsis los muab maiv tsom mas, mas kuv txawm yog ua tus pom hlwb. Nab ntim quav. Muab peb tej nab ntim quav coj mus hlawv. Nyaum tas li nyab. Ub, ntsej muag aub rau nyaum tas tas lauj, mej saib rau na. Tuaj niag, tuaj niag kuv lub maiv ya lawm. Lub nrig lub qaib qab tuaj nrig ntshe kuv lub maiv twb tsis ya ho lub nrig tuaj tawg nkaus lub qaib qab no plhuav lawm. No, saib lub ntsej muag no, phem tas tas. Phem tas lub ntsej muag no na. Ho leej twg xyaw tus ntsej muag no phem npaum no. Tej tus tij laug tod has tuaj has tsis los, nam tuaj has tsis los, phem npaum no. Cov hluas no kuv twb muab khi tag tab sis nws tseem muaj peev xwm dlawb los tag los nws tseem yuav ntaus kuv na. Mej tsim nyog lub ntsej muag phem tsis phem? Phem tag tag ntsej muag no na. Phem npaum no mas yog ntsej muag dev lauj. Me me npaum no. Kuv cov ris ntsuag ntsuag no yog tus dlev no tsuab nkaus na. Dlev no muab tsuab ntuag tag, dlev no. Yog tag npaum no tab sis has tas yuav mus ntuv tsev tej no, yuav muab tsev hlawv lawm. Nim no luj tas ntshe. Nim no luj ntshe noj quav aub xwb os. Yog tag npaum ces yog muab tsev ntuv tsev, muab tsev pob tag lauj. Phem npaum no mas tsis muaj tus phem npaum no. Twb tsis tau muaj 20 kiv, nyob nyees los 18 kiv xwb tab phem tag npaum no li. Phem tag tag li tus ntsej muag no. Koj nyav kiv nkaus, koj nyav kiv nkaus leej twg? Koj nyav kiv nkaus koj tus taub noov xwb. Koj nyiam puas tus mob lab no cas ne? No, mej saib ntsej muag phem tag npaum no. Tag ntsig hlo kiag. Phem, phem tag tag li. Tsis thaij koj los koj phem dhau os. Ntsej muag phem.